Kardong bar benglong pinya bidok lalo nonam pachet thang nahi kar benglong bong pen alang limen Teron Gunda mate alang limen binong ke Mohendro Teron Gunda aphan ong dung tum alang li video kelang mate komedi ya video hai aning ting sambang topik lasi pinike alang li kesuting dun an alang mazan a video men hai pinike Labangso Avideo Aphuthak long langik sinang to tang ta video le static lonang Teron Gunda mate Mohendro Teron alang li non an Karbi lamazan cheparjan dun a video men hai ke like ken lo ting ne un e lekha 1 lekha 2 akhir karan lamcak Teron Gunda alang le Karbi lama dalong amen ke thang na amen ke lahi gen lo Teron Gunda tengkai tarpu kangklong lai hu amen hello Karbi alama dalong alang li amen ke thang na amen iglo nang tum lason kai ke Karbi actor actress mate Karbi ang long pe nonam pe thang na ya video hai lang ing verite nang tum Hensek channel official kon subscribe inon lapen like taping non lapen comment bang tanegri pinia video kelan sigang ton lo kurwang thu